pingpongné mai. Oh. Bénjang suud acara né, kanti suud mau balik. Udah mulai langsung oké. Wih, biasa kan, Jo. Wih, ané mokohné cara Bang Sobo poloné. Tapi ini mokohné polo. Menyabanan nih. Oh, sorry, nak buat belelengé gitu. Ore. Kejeran panggung. Aduh, keren panggung ini. Ternyata rame di penontonnya. Tumben maan kalangan misi cara di penjara, Ji. Ya, gitu. Nggak misi trali gitu. Wah, né beluung misi pagaré, mama. Pagaré, pagar. Napa be pagaré? Pagar. Nah, pagaré. Ini Cina ngeri. Nah, tuh nak buat belelengé gitu. Iya. Ini siapa malu ini dan ini? Benar. Om Swastiastu. Nih. Nah, ini kan liunan kéné memadukan, Gitu. Oh. Hah? Tapi di jani ini acara di tahun 2018. 18. Oh. Tahun Pungutan Margarana yang ke-72. 72. Jani heboh nih. Ané ngranang heboh. Karena tahun kita tuh cang 2016 atau 2017. Oh, maan mai. Maan mai mabalih tapi. Begitu, gue mabalih. Oh, nak tetap harus merayakan nih. Oh, benar, man, kayak gitu. Mai, saya misi panggung gedé kéné. Oh, sing misi jani kéné. Betén lampu sing misi ya. Nah, kalau ini kita tuh harus nyampat, malu nak biasa tuh. Oh, oh. Nah, kalau jani meriah nih. Oh, meriah. Oh, iya. Dengan sangat, oh. Ibi apa ada? Ibi ada lagu Bali misi bondrés. Lagu Bali misi bondrés. Jani bondrés. Jani bondrés. Persembahan dari Provinsi Bali. Provinsi Bali, oh, benar. Begitu, band mani ada. Band mani ada. Band mani ada. Oh. Band. Pak, ada band. Ah, band Puan ada Joni Agung. Oh, Joni Agung. Band masih itu. Oh, benar. Band Lun ada Lolot. Ada Lolot. Band Lolot, band Kendang Dina ada Cemblong. Ada Cemblong. Oh. DJ. Belayu biasa. Wah. Bungut sini tahu ada nak umahnya di Belayu lengah. Di lengah di Polone. Keyboard, keyboard. Oh, keyboard. Panggung gedé, konser harus keyboard. Ah, nah, bisa gedé. Oh, bisa. Tahu nak kesidan yang ngajain. Iya. Cang nak matakon, tawang nyén ngajahin. Oh, itu ada kecil. Ayo, yang paling bedaja mana suaranya? No. Berarti lebihan mencret. Yang paling kelonnya mana suaranya? Nyén sing masaut madak di mulihné majalan angkuh-angkuh. Oh, sing dadi. Sing dadi. Oh, ngibur apa nih? Ngibur magending. Oh, ngibur magending. Oke. Baik, saya akan menyanyikan sebuah lagu. Ané ini, Bang, ané ini, Bang. Ané kén. Ané cewek dulu ini, Bang. Oh, Bang, Bang, masa apa dia? Iya. Kamu yang sebelahnya, yang sebelahnya gitu. Saya tahu, saya gini, gini balik. Iya, ané jahat dua tuh. Iya. Saya mungkin ngerebutin cai. Hadir. Oh, soalnya di bungut saya ini rengkah hati. Itu kan gingsul ada ané, Ci. Oh, gingsul. Ah, iya, iya, apalagi Ci maan cewek gingsul tuh luung tuh. Oh, luung. Ya, tinggalin, ya, ada Ci maan cewek. Oh. Ini beda rindang-rindang. Benar. Gingsulnya di sebelah kanan. Sebelah kanan. Cewek itu cewek penyayang. Cewek penyayang. Itu anggo tunangan. Oh, anggo tunangan. Ya, ada gingsulnya di kiri. Di kiri. Itu cewek pencinta. Oh, pencinta. Itu luung. Oh, luung masih. Ya, ada cewek itu beda tembok gingsulnya itu kanan kiri cara cang. Heeh. Nah, itu ceweknya pencinta dan penyayang. Pencinta dan penyayang. Di mulihné lewat Ci di Melayu, di sekolah Melayu kan ada setra tuh. Oh, benar. Agak sepi tuh. Benar. Yang Ci ninggalin cewek itu di diané lindang-lindang. Oh. Gingsul itu makejang. Iya, luung tuh. Tuh. Adi gitu. Adi sepi ini di tengah setra ada cewek gingsulnya makejang tuh Ci dulu ada. Udah berkurang tuh. Oh, kan jadi Ci dulu. Oke. Hai cewek. Di mana namanya? Siapa? Oh ya, siapa namaku? Siapa namanya? Oh ya, siapa namanya? Ih, baju sweatshirt molek itu. Hai, cewek. Itu banyak ini, Ci. Cara itu nih, cara itu. Hai, cewek. Adine ya. Aku akan menyanyikan sebuah lagu dariku untukmu. Hah? Dariku untukmu. Purwakane. Lagu dadong-dadong. Oh, lagu dadong-dadong. Lagu Bali. Oke, lagu Bali. Oke, saya akan menyanyikan sebuah lagu dengan judul Joni Agung. Ah, penyanyi ini Joni Agung. Ah. Judulnya apa? Nah, coba judulnya gitu. Ai, aku cinta padaku. Eh, aku Usak-usakan laku, gitu. Adi uyang awaké cai. Eh, sing kéto lagu Juni Agung, di sini si majangeran. Ento dadi janger, cang dadi kecak, kecak, ipung, kecak, ipung. Sing kéto, man, yén sing apal ya lagu naé, betul, kebungkul apa tuh? Oh, kéngkén tuh. Ubah, ya. Oh, ubah. Ngeri cewek. Oh, lo, ingat lo, tugasé bidang, tugasé bidang, mabalih bintang. Ngajak tilap malu bintang, karang pajang-pajang. Kemudian di lo negak bintang. Lo, ingat lo, balik kulkul. Ilo negak nengkul. Yang beli mesuang. Ilo orang las. Mara boleh aku ilo, gulul. Aku beli nengkul. No. Tuh abakné tuh. Aduh. Tuh buka abakné tuh. Sing, macam-macam. Aku sing bertunangan nih. Men? Mara tadi nomor telepon dulu. Mara kenalan dulu. Tuh, mara mau kenalan. Eh, ada. Lagu sekan dia. Oh, lagu sekan. Lagu ragu dia mau. Lagu apa tuh? Lagu ragu. Lagu Jak Telu. Eh, Jak Telu mana Jak Dua kayaknya aja. Budi sih nanti ke. Oh, udah, Jak Telu. Udah, Jak Telu. Oh, Bang Neng, nanti kalau nah, oke. Eh, kemana? Eh, nah, nah, eh, tayo, eh, tayo. Cie, tayo. Yuk, yuk, lagu sekan. Yo, untuk mengajarkan seni budaya Bali, kita bernyanyi lagu Seniman Bali. Seniman Bali. Om Swastiastu, semeton sami. Sampun lali iraga anak Bali. Yéning kayun jagat Bali né lestari, sareng ngajegang seni. Oke, nyusul. Tias tendengan tiang merengés, nanging tiang boya jelema stres. Tias teliuan nanging ora butuh, yang penting sing gaé rusuh. Lestarikan budaya Bali, sambilang ngibur tetamu. Sareng-sareng makadé Bali. Ngiring sareng makumpul, bareng-bareng makedekan. Otan matali benang, diamun-amun. Ngiring maliang-liang, kanti manah daging jagung. Ini memang Upin Ipin ya? Upin dan Ipin. Sing bajang-bajang, Kak Ros bebajang, sing nganten-nganten, Opa berdua, sing bangke-bangke, Upin dan Ipin barang bangke. Aduh, aduh. Eh, di sing ngomong gitu, cenik-cenik liu. Sekarang nih, dengan maju sini. Engger. Ya. Apa? Baik. Engger. Enggak. Hah? Enggak. Tegak karo anak kayak panggung gedé nih. Baik. Ini panggung konser ada nih. Panggung konser. Wah, kemarin tegak siapa nanti penontonnya malu. Oké. Ajar. Hoi. Apa? Bui-bui kan. Ngomong sukan. Anggot-anggot deh polon. Oké. Hoi. Wih, wah, wih, wah, wih. Aduh. Inggih, Ratu Jatari sareng sami sané wénten mriki, lengong wedangan wargi lan merabu danune sané mangkin titiang. Wih. Yén ngomong tuh ijinan titik dan koma pang jelas gitu. Dadi nak alit-alit liu dina sebelah-sebelah. Si ngomong ngerempet sing isi titik koma omongan sini. Gimana? Ulangi, jangan koma, jangan titik. Nggih. Gimana? Nggih. Mengerti? Nggih. Bungut ini nggih, nggih. Nggih, warane menika malih pisan Ratu Betara sané malinggih iriki koma. Bah. Koma ini siapa tuh? Kan buyan kome koma milu iya ya. Adi koma milu ija ya. Mungkin koma, koma iya. Koma itu tanda spasi mereren malu kejap memunyi. Benar. Terus sambung, Din. Gimana? Artinya istirahat mereren malu. Nah, mengerti? Nggih. Coba jani nah. Nggih. Ngawak yen Ratu Betara sané malinggih iriki titiang nunas ampura. Pas mau kelo. Ngengken tuh. Sambung ya kali. Langsung. Nggih, Ratu Betara tiang sambung mangkin diaturang titiang wau buka. Nggih. Diaturang titiang sampun polih ngaturang ayah ring gumi puniki, titiang aturang titik. Tapi titik aturang, titiang aturang suksema. Sema, nggih, titik. Dia jangan titik. Ya, ya. Ija iya, terus sama tadi kene. Woi, woi, hidup, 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 hidup. Apa nih? Ija tukang kene sebenarnya di hidup ini. Adi jahil di anu sih. Ya, halus, halus. Lah, pungut kelilingi gitu. Sing kena, Ci, sing kena, Ci. Cara disuarkan asane. Cara tengkemu dan Kan tadi video dah. Wih. Apa tuh? Iya, dah, dah. Wih, dia darah. Waduh. Bang, nah, sebuah pantun nih, ada acara hari ulang tahun mengenang jasa-jasa para pahlawan. Pahlawan. Tawang ci nyén pahlawan wanita satu-satunya di Indonesia nyén? Pahlawan wanita adalah Megawati. Wah. Megawati. Ibu kita Kartini. Nah. Nah, Ibu Kartini. Ibu kita Kartini. Benar. Nah, pahlawan wanita satu-satunya di Indonesia. Benar. Yang menyejahterakan dan yang membangkitkan emansipasi wanita. Emansipasi wanita. Bahwa wanita itu juga ikut boleh berperang. Benar. Nah, sama sebutan lain dari Ibu kita Kartininya. Wah, kita mana nih? Ya jelas sebutan dari Ibu Kartini, ya Ibu Kartini. Kengken sih. Ada sebutan lain nih. Ada sebutan lainnya. Ibu kita. Sing. Man. Sebutan lain nih. Oh, apa tuh? Harum. Adi bisa harum. Tuh, harum ada nih. Maksudnya? Coba keningan. Ibu kita Kartini, putri sejati, putri Indonesia, harum namanya. Harum ada nih. Sing ngawak-ngawak harum namanya. Bang, pantun nih mengenang jasa para pahlawan. Yén sing menang, tidak pahlawan sing ada ci. Makanya ini dibuatkan monumen besar I Gusti Ngurah Rai. Jadi, pang semangat. Yuk. Lewat lagunya. Ah, lagu. Lewat lagu. Ya. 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 Margiang, ya. Lu sing takon cang pengajian. Aduh. Ayo, dua, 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 cang pengajian. Gaya ada selimputan kenal sini. Gede gayanya bisi jambul. Apa kali? Kasih cara sikat kloset gitu. Ini kamar mandi ini sing idang bersihan tuh, apa? Woi, hebat kamar mandi di belakang. Arti gitu. Bersihan sarung. Maksudnya? Mang. Gitu. Mangsit. Awak ci mangsit, ini tuh kamar mandi di belakang tuh kamar mandi yang penuh dengan hiasan. Tadi hiasan. Kamar mandi di Margo, di Wantilan ini kan tidak ngizinin tanam hias. Maksudnya tanaman hias. Lumut ngisi tenin. Oh, cara bikin macam bukan mesti ngigal malu. Ngigal yang gitu. Kamar mandi ya. Oh. Bekas. Maksudnya? Bek, abang awas ya, aduh. Aduh, mesti ngigal. Kan dari bening tuh. Hah? Kan dari bening. Tadi benain. Tuh, udah benain. Bejem. Bejem benain. Suling. Apa kali ini? Penontonnya situ. Enggak tuh. Suka bedik boleh. Ya, yang penting. Gek. Apa nah? Nih, tadi kan, gek. Ini gek, gek rempong, Ji. Oh, gek rempong, ya? Iya. Oke. Op, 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 op. Op, ini calonarang nih, nah. Maksudnya ini calonarang? Kondisi celuluk. Gek. Tuh. Aduh, gek. Celuluk. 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 Itu ngawang-ngawang. Gimana deh, celuluk? Iya, Cak. Ini memang aduh nih. Bahaya, mending ya, gue rabies langsung. Ayo nih. Iya. Hati-hati. Apa saja? Ini calonarang kayaknya. Ada gitu. Ada celuluk. Tepuk. Caling apa pesu? Hah? Kau caling apa pesu? Ci orang celuluk. Setahu cang, sing itu, oh, yén di alun-alun di Bandung, oh, cewek jegég tuh, oh, lindang-lindang pagi atau sore nantan kuluk, oh, sambil jogging. Benar. Dini di Margarana soléh. Engké tuh. Cewek jegég nantan buaya. Ané kan ini yang nih. Pasti nih pasukan kéné nih. Pasukan apa nih? PRR tuh. Apa PRR? Persatuan Reptil tuh. Wih, jadi muka tuh. Sini yuk. Cewek buaya. Rai, masa dirimu dibilang buaya, Rai? Kebiaran, kebiaran. Maksudnya, biarin gitu? Rai, lagi jadi cewek tuh harus menjaga harga diri, Rai. Ya, harus jaga ke diri. Meni boleh di Melayu. Kemudian ke diri jaganya. Yang Melayu. Kenapa ada Bung Karno itu? Yang Melayu, ya. Rai, kita di dekat, Rai. Rayu. Hah? Rayu, nah. Meni boleh di Pekan Melayu. Bila ada cewek akan kurayu. Rauhan, rauhan, yuk. Buaya mangap. Nepang bunguté. Di tren lek-lek koloné. Sekenang rayu. Oh, ada cen rayu, Ci? Kedék gelatik di Banjar Buayu. Ini wajahnya dari belakang memang cantik, tapi wajah dari depan calon ayu. Sungguh mega dirimu. Iya. Ini mana jadi aku? Benar-benar rayu nang yang benar-benar rayu. Rayunan. Nama kan ini rayunan. Aduh, hai cewek. Aduh, cowok. Nih, ini jaga ke diri. Halus nggak? Hai cewek. Hai. Papa kamu. Ica. Hai cewek. Hai cowok. Gitu. Ya, pesu. Bilang, eh, cewek, pacar. Oh, iya, iya. Hai, cewek. Eh, kamu tahu nggak warna bajumu? Cewek? Tahu. Warnanya apa? Apa? Oh, putih. Putih artinya suci. Bagaimana sucinya cintaku kepadamu? Itu naik. Aduh, enak. Eh, jangan aja mati nih. Weh. Weh, weh, weh. Eh, Wah. Eh, eh, jangan takut deh. Eh, eh, jangan, jangan. Bi, pasti mau asli kok nggak kayak itu. Apa mulai? Eh, Eli yang demen sih. Apa lebih nih, ane dawa? Mari, ya. Ane, ane jenis sih ada. Eh, jangan apa kuah-kuah, mani. Cek kuah. Oh, Haji, nenek, Pak Haji. Nek, ada apa? Dari sini lagi. Jangan bawa kuah. Eli sana, dia jelek, eh. Ayo, ayo. Cek kuah-kuah. Oh, itu. Terus yang kedua, dua lemah. Apa itu? Bukan itu, bohongin gua, main. Lelipi. Apa itu? Eh, Sri, jang, jang takut nih, no. Eh, jang, eh, jang. Contohnya yang bungut cai nih. Eh, contoh. Nih, kan tadi cara mau asli kan cium, cium, Li, cium, Li. Cium, Li. Eh, Sri, jang, ini tuh lima jang ini. Nah, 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 nah. Coba ngenang, ngenang, cai. Neng, nong, neng, nong, neng, nong, nang, nong, neng, nong, nang, nong, neng, nong, nang, nong, neng. Nong, neng. Nah, nah. Nah, iya, kan? Eh, kalah ya, kalah. Adi bungut cai juara-juara. Oke, sing milu-milu, nah. Oke, kamu le, Bu. Takoni contohnya ya lipine. Eh, udah jerapah naik. Jerapah. Eh, lu kan ini. Eh, ada lipi cai aneh, Bu. Belange caplok ke bungute metukar ya gigine. Adi bungut cai belange. Kamu nih, kan? Eh, eh, eh. Happy Town, Happy Town. Ih, nak doang bisa cerita. Main, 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 main. Eh, eh, eh. Main, main. Amili, amili dulu. Eh, dia mau lipi bang batas, eh. Atraksi nih, atraksi. Apa cium, atraksi? Cium, cium, cium. Cium, cium. Aduh, aneh nang iya. Aduh, aneh gitu udah cerita. Eh, lipi apa tadi tuh? Kok ada lipi kobra? Weh, kobra. Ada lipi kleton. Ini mana soleh ada nih. Oke. Bumi soleh. Ada gitu. Masa anak kemargo mau bekal pipis, gula lipi bekalnya. Iya, ada setir itu sama Haji. Oh. Ada setir itu dibuka. Ya. Ada yang ngabal lipi, Pak Alo mau balik, sing ada nang desa. Eh, ayo, raga sidang kan sih main. Oh. Raga gendingan yuk. Yuk. Cola lela, la la lela, la lela, la la lela, la lela, la la lela, la lela. Cola lela, lela, la la lela. Yuk, ini, Pak. Tiang, hatem tiang ijani, napa kena wani ani bagus cara pergi. Tiang sing takut awai.